うやって持ってきますから。Sorry that we got disconnected again, but he was telling me about the Ashimo, how interesting that the robot is. That now the Ashimos at the Honda headquarters, they can listen to you, they can guide you the inside to the headquarters. But also, not only that, they serve you some teas and coffees and drinks. Let's say you have the 8 people in a group visiting the Honda headquarters. The Ashimo can listen to all of these 8 people at one time, talking to Ashimo. I want that coffee, lemon tea or something like that. At the same time, 8 people, he can listen to it, and then he will, bring those, teas and drinks or whoever the guest want. Yeah. And then, most importantly, serving those drinks. When you think about that, holding a cup. Let's say at the headquarters, they probably not gonna use that, heavy, like a coffee cup like this. But maybe they use the kind of paper cup or plastic cup, the one that was kind of, hard to hold it, especially with the robot hands. Ashimo can hold those right paper cup, and then serve the teas, all right, or whatever the drinks like this. However, the most challenging part is that as you pour the drinks into the paper cups, the paper cup itself becomes heavier, and then the engineering technology. Robot engineering technologies that made it possible to, monitor, sense that the change of the weight of the paper cup, and keep it there in hand, tightly, firmly, and so Ashimo can serve those teas and drinks to all the guests. That's amazing. Okay. Yeah. で今またなんか原発の事故とかのところでもなんか本田さんがなんか随分なんか気合が入ってるって話聞きましたよね。で多分世界各国でやってるみたいですから、はいはい、アメリカが開発した人工知能は、足もにしても多分パソコンで入力していくじゃないですか。はいはい、そうでしょうね。アメリカが今開発した人工知能は、軽作業なら教えたら覚える。だからこっちのものをこれをねあそこまで運んでねって教える、で分からなかったら意思表示があるんですよ、モニターに映るんですよ、困った顔がなるほど。じゃあもう一回やるねって教えたら、にっこり顔になったら、もうその作業を覚えてやりだすんですよ。これがアメリカが開発してる人工知能で、なんか学ぶ力があるみたいな。Nowadays the American robots can learn. And actually, you can teach the American robots to how to move, how to serve, or how to serve the people, how to help the people. And if that American robot cannot understand or fails to understand what the order from the human being, and then actually the robot can express that face with the sad face, maybe, I guess, and then showing that they're not able to understand it, and so asking the humans to teach the robot again, and then if you do that, he's very happy. He would just do that as you told him. So that's a very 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 interesting and advanced technologies that they have. そうですね。で、さっき言われてた原発のバルブを閉めに行く人間ができない仕事ですよね。できませんね。これをホンダが鉄腕アトムの最終回で異常気象を守るために、アトムはミサイルを抱いて太陽に突っ込んでいって死ぬんですよ。悲しい話やな。でもホンダの社長はそれをやれと、それがロボットの最終的使命やっていうんで、そのバルブを閉めに行くのもホンダは受けたみたいですね。もう SF じゃないですか、それ。すごいね。で、瓦礫があるんで、足も平地しか歩けないんで、どこでも歩ける。よりによっては場合によっては四つん這いで歩けるようにしろっていうんで、
この間研究成果の発表がありましたけど、すごかったですね。社長の思いの域を超えてましたね。もうアシモの歩行はもうテレビカメラに頼ってないんで、電気を全部落として真っ暗でも進めるんです。すごい。アシモ赤外線。うわー、はい。でこうわざとにこう斜めになった浴衣があるんですよ。もうだってブロックね、崖、はいはい、こうガラクタとか置いてるだろうし。斜めになったところは片足が伸びて水平で歩けるんです。はあ、すごい。でちょっとした段は飛べます。アシモは今歩くのを通り越して時速8キロぐらいで走るんですよ。ああ、走ります走ります。見たことある。うん。で走るんです。じゃあジャンプもできちゃうんだ。ちょっとしたジャンプも。で、社長もびっくりしてたのは、横からなんかの衝撃が加わった時に歩いてて、で人間がこうバーンと押すんですよ。体でバランス取っておっと立ちますからね、立ち直りますから、ね、うわもうそこまで行ってます。 See, nowadays, Japan has the very critical situations, since that those tsunami and an earthquake, incident, the disasters, and especially for the nuclear plants that, in Fukushima, okay, as you guys know that. We still have the ongoing problems with the radioactivities at the, leaking, issues, at the nuclear plants there. The Honda actually was asked to use that Ashimo for the, stop all the valves in the inside with the strong radioactivity happening there. So, the Honda team, worked very, very hard and did lots of research on the actual, site. And because the radioactivity can get, all the machines and electricity can screw with that. So, anyway, the president of the Honda ordered that these Ashimo teams to work with these, Fukushima nuclear plant incidents. And then, when you think about, Astro Boy, Astro Boy, the end of the Astro Boy story, that Atom, actually that his names, and Astro Boy was to save the humankind and to save the earth, and he hold that, missile かなんかだったんですかね. Yeah, he was, holding that missile and then, dive into the sun. Okay. And because that's the only thing that, saved the world and saved the humankind. And that's, he thinks. And that's the, something that the robot, only robot can do. And the same thing that, Honda president, asked that, Ashimo team to do that, to make it happen there. And so recently the Honda Ashimo team, introduced that what they can do with the all the requirements to help and then all the, fix all the problem issues at the Fukushima incident and the nuclear power plants. And then what they showed was astonishing, very astonishing. And then now the Ashimo can, not just only walk through all the, the difficult place, and not just only the radioactivities, but the lots of the, not the garbage, but all the junks there inside of the building because it's exploded, right? So now he can work, of course, avoid all the bricks or anything. And now, once you push that Ashimo, he can actually, stand it, bite himself, and come back. That's a very good deal. And also, he can just, without all the, lights, complete dark, because he has the, infrared eyes, and he can still go into the dark places, and not just only that on 2 feet, but if he needed to, he can become, he can just crawl with his hands and his feet, crawl inside and still go on the darkness with his infrared eyes. And of course, there are many important valves at the nuclear plants.
And then, we heard that there are over hundreds of the important valves that Ashimo had to turn off. Okay, and that's something Ashimo can do. Go in there at the accident site of the Fukushima nuclear plants by Ashimo himself, complete darkness with the night visions, and then if he needed to crawl inside, avoid all the cracks and all the junks there, and then to save the humankind. And that's the robot. And something like this, it really touches our heart. こういう確かにロボットの使命っていうのはあるんでしょうけど、でもロボットの人間がさせてるとは言えば確かにそうなんですけど、そういうことを実行しようとするロボットを見たときに、人間が感じるこの気持ちって何なんでしょうね。なんでしょうね。なんかそれは日本人ですね、やっぱりね。そうなんですかね。そうだと思います。そうなんでしょうか。感情移入っていうか、だって悲しくなりますね。なんか武士道とかいろいろ感じるもんありますよね。なんか男らしいとかね。そうね、らしさみたいなのをね。なんかこうロボットがただプログラムで動いてるってかわいそうな気がするんですよね。そうなんですよ。何なのかって。でなんかね、僕自身も特に機械だのこの映画をね見た後に考えさせられましたよ。その機械がどういう機械というか、やっぱり僕たちはこれからロボットと生活をしていく機会が増えていくだろうし、そうなった時に僕たちの心の中でいろんな葛藤が出てくると思うんですよ。そうですね。ロボットを愛せるかと。愛せるんじゃないですか。そう、愛せるんでしょ。愛せるようになっちゃうのかなと。介護ロボットなんか、もう全然シュッと入って、クーッと持ち上げて、おばあちゃんにインタビューしたらもう全然楽だったって。すごいね。おばあちゃん好きになっちゃいますよね。おばあちゃんロボット好きになっちゃう。でも介護ロボット喋るのもなんかあるらしいですからね。優しく言葉をかけてね。本当ね、どこまで行くんだろうっていう気が。この間はしごを登るロボットっていうのが出てて、はしごを登るっていうのは相当難しいらしいんですね。タイミングが合わなかったら落ちるし、で結局はしごを登るロボットを開発した人が言ってましたけど、人工知能を頭に乗せて配線を前進すると、その配線の重さだけでも相当になるし、でそのはしごを登るロボットは関節ごとに人工知能の小型化に成功して入ってるらしいんですよ。でそれぞれが判断して力を入れるらしいんですよ。すごい。そう、もうそんなとこまで行ってて、ちょっと怖いとこもあるんですけど、でも足もなんかはホンダの会社の中で歩いてて、前から人が来たらどうぞって道を譲るんですよね。もうそれがもう人工知能が入ってて、人間にはもう服従するというか。嫌ですよね、どけなんて言われたらね、ちょっとね。ですね。でもそういうのも悪用すればできてくるかもしれませんけど、ね、だからそういう時代が来るのかなと。そういう意味ではやっぱあれですね、特撮だとかサイエンスフィクションの話というのはやっぱこれ昔から僕も感じてたんだけど、僕たちがたどり着くかもしれない近未来をやっぱり可能な限り予測した形で僕たちに分かりやすい姿で、そういう映画とかっていうのは見せて準備させてくれてるのかなと。鉄腕アトムの中で、ありますもんね。過去はこのディスクに全部入ってるんだって、こう光に当てたら反射したところに写真が写るんですよ。すごい。でもそれって DVD とかね、そういうのがやっぱりやっぱ出てるね。来てるな。Okay. Yeah, we were just talking about, can we, we have we are already starting that all the robots are around in our societies, and I felt that especially after watching the Kikaiden movies, that we are so becoming that more like emotional with the robots, and then when you learn something about like Ashimo's stories,
with all the AI technologies, all the he can understand what's going on, and then he has a order to go inside and to the accident site, the Fukushima nuclear plant, and he just tried to finish all the tasks that he was given. And then we know that's a very dangerous spot that a human, no man cannot reach, but only him. And then I guess it is not only me, but I believe that we have kind of feeling, to see the programmed robot going to the incident sites, the accident sites, and then trying to complete the task he was given. Maybe I'm too Japanese to think about to feel like this way, but because we feel that a kind of special feeling to the humanoid style robot, maybe it could become different, with the other you have robot styles. I mean, not non-humanoid robots, but if they are humanoid styles, I kind of starts to feel that a kind of sorry for him, and feeling special emotions towards these humanoid style robots. And then the question is to you guys that would you be able to love the humanoid style robot in the future? What do you think? I think our society, especially right here with the technologies and with all the opportunities, and then we have here in Japan, that we are tested with those all the technology that we have here. That are we able to be living with these humanoid robots? Okay, we have a question. Okay, Mr. S, were they able to recover the robot from the building? そのね、足も、ロボットがそういう危険な場所に入った時に、ロボットを回収できるんでしょうかね。自分で帰ってこれるようにしてるのかな。そうですよね。でやっぱりそうあってほしいな。そうじゃないと、いやそうじゃなかったもロボットの悲しさはそこにあるんですけどね。そうだね、そうだね。それっきりっていう。Yeah. So we don't know if that Ashimo, actually the particular Ashimo for the disaster purpose, we don't know that if not Bandai, but Honda, programmed the Ashimos to come back after he completed all the missions. I hope they do. I hope. でもほらあれがあったじゃないですか、はやぶさが。はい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 。絶えず観測してデータを送り続けてて、何年もかかって帰ってきて、で大気の摩擦で自分は体なくして、もう泣いちゃうよね。そうでしょ。いやもう日本人も特有ですよね。これ日本人だけなんですか？どうなんだろうね。Kind of we feel that sadness and the special feeling for these robots. When you remember that Hayabusa, it's not a robot, but a kind of robot. Hayabusa was the first man-made, not the satellite, but the special rocket that JAXA made it, and then it it went to the small planet. And then actually, it's not a planet, but a small stone, and in the future, in the space, and then it pick up the stone samples and brought back to the Earth, and then actually mission was completed, and then but it's great, but also we felt that kind of sad to see that the Hayabusa, that his main body was just burned off, disappeared because of the atmosphere. We felt a kind of special feeling for him, or him or her or it. I don't know. We don't know. But is it just only us? Or I don't think that it's only the Japanese people feel that way, I guess.
スーパー戦隊ファンフォーエバーさんがですね、先ほどの質問に答えてですね、人間型のロボットが登場してきて僕たちの生活の中に出てきたときに、僕たちはそれを愛せるかという質問に対してね、それ答えるの難しいなと。ですよね。難しいと思うよ。Thank you very much, Super Sentai Fan Forever. I know it's a tough question if you can love the robots. でもその人工知能だけ取り出して、車に搭載したとしますよね。そうか。ナイトライダーの世界。ナイトライダーだね。ですよね。そうだね。でもう時間ないんだけど高知へあと2時間で行ってくれないと。まあ、サムそれは無理な注文だとかだから次からこう、ね、携帯で車が勝手に呼び出してもう8時に着くんならもう出ないとダメだよサムみたいなでもそうなると本当に愛車じゃないですか。確かにそれはもう愛車ですね。もう相棒ですね。相棒ですね。パートナーですね。だから人工知能だけ搭載する乗り物ってすごいことになると思いますね。だって昨日ですよ、Google が発表したの、ね、もう試作されたのが実際に公開されたんですよ。 Google の車、自動運転車ですね。自動操縦の、でハンドルがない、アクセルも何にもないんですよ、ボタンだけ。怖い最初は怖いですけどでもちろん公道はまだ走ってませんよ。でも4年後をめどにカリフォルニアでの公道の実験に、だってもう衛星から分かるらしいですね。ここから人が来てるとか車がこう来てるとかで、それにそのさっきのねチップをつけて、すごいですよね。いや正雄ってでもこれってね案外で日本人が得意な分野だと思うんですよ。なるね。だって江戸時代に木の歯車でお茶汲みに行くそうそうそう、もうそういうのが好きじゃないですか。歴史的に好きなんだと思う。だからロボットの業界って、日本人は結構好きだと思うんですよ。めっちゃオタクでしょうね。もう好き。変なものを作ると思いますね。そう大好き。Yeah, so whatever happens to the maybe let's say talk about the Ashimo after he completed the missions and then he came back from came out of the the buildings. And we're very happy. And maybe his body was not able to, reuse it because of the radiations. But we may be able to, get that his memories and then AI tips and maybe transplant it into your Google car. What do you think? Yesterday we learned that Google announced that their first automated cars. I'm sure that you guys have seen that those videos or pictures, kind of round, kind of cute style, and without no wheels. I mean, driving wheels and or axles or no pedals or anything. Just one buttons to go to your favorite place. Okay. So, if we can do that, combine those, Ashimo's, experience, the AI tips into the Google car technologies, we are kind of, going to the different centuries now. Maybe in the morning, as Mr. Wakafuji quoted, you get the phone call from your car. Hey, it's time to wake up, otherwise you will be late for the meeting. It's like a Nightlighter. It's Nightlighter TV program that we used to watch, right? It's gonna be here. It's gonna be here because we are kind of witnessing every single important technology appearing in our societies. で、ですね、お客さんの方から来てますよ。Yeah, talking car that was part of robot, that would be awesome. で、話をしてくれる車っていうのが出てくるとすごいよね。これ当然出てきますね、これね。Now, we believe that the talking car will come out. Okay, Super Sentai Forever. I know that Google has something like that though. Yes, they do. Yes. And also, Aoi Sagana-san, thank you for your comment. I feel that was as well when a robot or mechanical device stops working or is destroyed.
私もですね、僕もその機械が何か動かなくなったりとか、した時にですね、悲しいって思いますよ。いいやつですね。いいやつだね。You are a good person. Okay, no, he says, okay? And then it makes me sad to know that they won't be walking again. そうね、やっぱりもうこれは二度と動かなくなったんだなっていうふうに感じると、やっぱりすごく悲しいっていうね。もうそれね、物を慈しむ心っていうのは、絶対大事ですよ。そう、そこに行くの、やっぱそこに行っちゃうんだね。なるほどね。You know, I think that society, it is you know, we are all challenged with all the technologies, the change of the, you know, populations, everything, and then age. We are all challenged. And then one of the things to go with that, you know, technology, that he just mentioned a very important thing, that the love, you know, how we can love your machines. And how you can feel about things. You know, logically, with the logical thinking, having a feeling for, let's say, a mouth, you know, it's kind of wrong. It's not necessary because this is a replaceable. Even though it's broken, maybe you can just, you know, buy a new one. Right, yes. But what if that, you know, you talk to your mouse every day, you have a special feeling for it, right? What if that your maybe actual, you know, friend or your girlfriend or your, you know, parents, whoever gave you the particular product with their autograph or something and special message. This has a characters, not just only the replaceable product, but it has a characters, you know, transplanted from your girlfriend or something your parents or some of your friends. That will be a very totally different. 例えばこういうそのマウスなんかでもその理論的に考えればこれ壊れたら新しいの買えばいいや。っていうことですよね。でも中にはそうじゃない場合もあるんじゃないか。例えば友達にね、例えばガーフレンドにこれ送ってもらった、ここにさ頑張ってねなんてこうサインなんか書いてくれた、僕たちの気持ちっていうのはそこに入りますよね。時代ですね。語るね。でもね、でも逆もあるんですよ。どういうこと？だって僕らが命尽きても動き続ける機会ってあるじゃないですか。ああ、そうだね。まあやっぱり命が一番限りあるものなんで、機械が交換すれば、動力さえあればずっと動き続けますからね。そうね。最近出てきてる、まあちょっとごめんなさい、先にちょっと翻訳しておきましょうね。You know, it's very you know important to think about the love for the you know affection, feeling affections to the your machines, to something you always use it. But you know, the machines stays, but humans, we all die some days. Okay. Well, we may get married, of course. We may have some, you know, DNA passed on the next generations, but our personalities, our memories will just disappear as we died, and the machine stays with all the memories about yourself. You know? And something that we might need to think about that, you know, what to do with our memories. よく最近ね、やっぱり、まあ、そのいろんな皆さん Facebook とかウェブサイト、ブログとか持ってらっしゃいます。特に Facebook、ブログなんですけど、個人の非常に今までの体験とかいろいろ日記のように書いてるじゃないですか。ある日突然やっぱり何か起こって作者の方が亡くなっちゃって、ブログだけが残ってるんですよね。でこういうケースは芸能人の方の方もやっぱあったし、奥さんがもう代わりになりすましじゃないけどずっと続けてギブとかね、いろんなケースがあると思うけど、やっぱちょっとこう悲しいですよね。僕も最近すごく親しくしてたマニアの方が亡くなって、でもう遺品なんでコレクション持って帰ってくださいって整理してますけど、
もう本当ね、持ち主をなくしたコレクションほどかわいそうなものないなと思って。あ、そうですか。だから機械も一緒ですよね、本当ね。大きなノッポの古時計ってあるやんですよ。おじいさんは死んだけど、時計はずっと時をね、今はもう動かなくなってるけど、ずっと刻み続けてきたっていう、悲しい歌ですよね。なんかね。だから今度のこの機械だが東映さんがそこら辺まで描きれたら、すごいね。大作ですよ。ああ、なるほどなるほど。終わりね。はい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 。そうなりますよね。でもやるような気しますよね。いや、なんか絶対持っていくと思います。もうどう見ても驚きです。続きますからね、機械だね。これね、感じは。そう、you see, Mr. Wakafuji recently lost his dear friends who is also the same toy collectors. And so their family asked him to keep that, his friends' collections. All right, and so he tries to just manage that and sort it out everything, and then every time he sees that his lost friends' toy collections, he has a very different and difficult feelings, and then it's very sad. He said, according to him, it's very difficult and sad to see that the collections that who used to be owned his dear friends. And then collections is here, but these collections lost their masters. Okay, kind of special mixed feelings there. And then I think it's, because he's very, full of love, about the friendships and everything, and he feels that. And I actually completely agree with that. Okay, and we came to the talk of the Kikaiders. Well, Toei started out the Kikaider reboot as the, reboot movie, right? Again. Now, I watched the movies, and I'm pretty sure that Toei will continue producing that, movies, the same, based on the stories. And Mr. Wakafuji said that if the Toei can somehow bring that, the story of the Kikaida, kind of, challenges that he has, and then difficulties, and then feeding issues the human have, that our society has right now, like we are talking about today. If the Toei can bring all the essence to the Kikaida, and the Kikaida movie will be a very, very popular and a historic one. Because our society is changing fast with the, now we are using more and more robots every day. And then now we have the Kikaida reboot movies. It's not about the Kamen Rider. It's a robot. Okay? It's not a human. Okay? It's a robot. And now we have to check and see how that, Toei goes to put the direction for the Kikaiders. And it's a direction that we may see in the future. Okay? 皆さんからいろいろコメントいただいております。Thank you very much. And super, yeah, なんかOh yeah, the Primex 07, thank you very much. And then Sentai, you were thinking about the Night Industries 2000s. Okay, so I think about that. バディロイド、そうだね。バディロイドってなりましたね。ゴーバスターが、ね、バディロイドっていういわゆるロボットものを扱いましたね。あれも非常に興味深い。でまたいろんなそのロボットの形も出てましたしね。そして、スーパー戦隊ファン Thank you. We already have an emotional connection to machines already, even though that they aren't as advanced as robots, since we spend so much time with our iPod and iPads. なるほどね。はい。スーパー戦隊ファンフォーエバーさんというニックネームの方ですけど、いわゆるその非常にこの洗練されたヒューマノイドタイプのロボットでなくても、僕たちっていうのはやっぱりもうすでに使っている道具、シンプルなもう今でさえ iPad や iPhone といったものに対してのその親密感、ね、これが持ってますから、やっぱりそういうその感情的なものになっていくっていうのは
機械に対する感情がね変わってくるっていうのはもうすでに始まっていることですよねと、実際のなんかオーストラリアで今なんか流行ってるらしいんですよ。流行ってるっておかしいけど、アップルが今日正式にコメントしましたけどね、オーストラリアの方で、いきなり乗っ取られるらしいんですよ、 iPad とか iPhone を。でお金払わないと脅迫されるんですよ。ロック解除しないって急にロックされるんですよらしいんですよ。でアップルはこれはそのアップルのサービスの関係じゃなくて、多分何かの関係でそのパスワードを盗まれてそういうふうに脅迫されてるんだろうと。僕たちはその脅迫されたら自分の情報、自分の生活がこの中に入ってますからね、スケジュール、大切なメッセージ、写真、これある意味確かに僕たち自身かもしれませんね、これ人質に取られたらやっぱ痛いね。だって携帯電話でさえね忘れて外出しちゃうとすごい気持ちが落ち着かないんですよ。落ち着かない。そう、あれって僕たちの心を置き忘れたみたいな感じじゃない。そうもうまさにそんな感じですよね。心ここにあらずになっちゃいますもんね。うまいこと言うな。心ここにあらず、その通り。Right, we agree with you, Super Sentai fan. We recently learned that in Australia there are some, hacking issues about the, iPad or iPhone services. And Apple made that in a special comment about that. It's nothing to do with their, iCloud services, but maybe leaking that their personal information somewhere. Okay, but what they were, well, maybe I should say crackers. Okay, what these cracker was doing, all the do that they just suddenly rock your iPad or iPhones and ask you to send the money. And well, we're just talking about, this is a part of our brains now. This is our part of our heart, maybe. And when you go out without your, mobile phone or smartphones, you kind of you don't feel comfortable because your heart, or maybe you could be your brain, or maybe your everything, or maybe you're part of yourself are left behind. We are already tested with these machines and everything and we are already, putting the not only the information, but putting the emotions into this, and it becomes part of that. That's why people pay the money to unlock your favorite iPhones to the crackers. All right? Yeah, that's something, a reality. でもう本当に実際にそういうのがもう起こってきてるということで、やっぱこれはだってこういう形のやつが、出た時に CM 渡辺謙だったでしょ。はいはい、そうです。今日は私が一緒ですけど何か不安ですかって。そうで女の子がうんっていうのこれやったんですよ。そうですか。これをもう擬人化してましたよね。で実際にもう Siri っていうね、iPad だったらApple 系だったら Siri っていう人入ってますから喋ってくれますからね。ですよね。でもね、今僕黙って考えてたらそんな昔からありましたよね。戦闘機乗りが自分の飛行機のことを彼女って言ったり、言う絵を描いてみたり、言います化粧してやるぜとか、多分もうあれ機械を自分のパートナーとしてる。あるね。ありますよね。今始まったことではないんでしょうけど。なるほど。やっぱそういう傾向は僕たちは持ってるんですね。持ってるんでしょうね。で、日本人は昔からそういうの作ってるから、好きだからね。でそのうち東映も今度の戦隊ロボは身長が52メートルですとか、もう特撮じゃないですよね。ちょっともう本物や。もう実写ですよね。実写。どっか他のところで撮影して。でエンジンはなんとかねみたいな。そうね、ありえるね。いや、やっちゃうかもしれない。やっちゃうね。うわーねえ。日本にジェット戦闘機を作らせないのは、変形させちゃうからだっていう噂が流れてましたけど、でもそれに人工知能をつけたらトランスフォーマーですよね。うわすげえ。コンボイ長官とかって本当に走るかもしれませんね。それも自動操縦で。ありえる絶対ありえる。
もう絶対でもそんなんがもうすぐそこに来てるような気がして。そうだね、うん、いや怖いな。本当人間うかうかしてたらいや簡単にねなっちゃう。アトムみたいなロボット法みたいなのができて人間とロボットは平等ですることになったら、弁護士とか全部ロボット用のロボットですよね。You know, you guys, just realize that we have the CD inside for the Apple services here. You know, it talks, listen to you, and then it gives you the information, right? When the Japanese telephone companies, Docomo, introduced that, their smartphones here in Japan, the commercial. In the commercial, they use that Ken Watanabe, the one, the Japanese actor appeared in Gajira and in The Last Samurai. And then he was like, artificial intelligence and then talking to small, not a small girl, but the Japanese girl that what you wants to do today. And then the girls talk it back in the commercial films. And so we already know that these, technologies are part of ourselves, and not just only the beginning. It's just started now. But according to the Mr. Wakafuji, he pointed a very interesting one. Like let's say like a jet fighters, firefighter. No, not a firefighter, but the airplanes. When you are pilots, you put everything. Your life, and then maybe your air carrier, and then you have passengers, and then their life and your life is all depending on not just only your the techniques, but also that airplanes, right? And then we remember that they used to name that their airplanes. Decorated with the girls stickers and everything. And then in English, I actually, really like this part. In English, let's say your dog, you have the pet. You don't call it it. You give it a name, and you call it she or he. And then so is the Statue of the Liberty in New York. How about that? You call it not just it, but you call her or she. It's already, we are treating things just like that, humans, with all respect. It's already, we have that. ちょっとね、英語の件で思い出したんですけど、例えばペットね。ペットも日本でもやっぱりもう誰々ちゃんみたいな名前つけますよね。で、動物、英語の世界では基本的には動物っていうのは it 扱いなんですよ。she でも he でも本当はないんです。でもペットとして飼い始めた時名前つけますよね。もうそれはもう she なんですよ。例えば家にジョンという名前をつけたね、ジョンねと言ったらしたらもうHis name is John と言って彼の名前はジョンなんだと放送かでジョンとしてもう確立しちゃうわけですよね。あとだってアメリカって台風とかでもそう同じ人の名前つけたりね。We just remember that that all the typhoons you guys put the name of the girls, right? Or Judy or something, right? And それからねニューヨークにある自由の女神、ああいうものも C ですからね。It のはずなんだけど C 扱いですからね。まあやっぱりね、やっぱ僕たちはそういう傾向っていうか性質持ってるんですよ、もともとね。そうですね。僕なんかもおもちゃではあるんですけど、人の形してるものはやっぱりね、おもちゃ屋さんでこれ欠損あるけどいるって言われたらもらえますもん。やっぱ粗末にできない気がするんですよ。なるほどね。やっぱり人の形してるもんだし、でどっかでねまたパーツが出てくるかもしれないですよ。そしたらこうやっぱ置いとくね。はい。それはもう大事にしてます、確かに確かに。間違っても焼いたり捨てたりできない。用しない。できないできない。もうこの辺は多分みんなトイコレクターみんなわかると思いますよ。I'm sure. When we were just talking about that, when he has that something that is humanoid style, whatever the toy is, he cannot throw it away. No, he can never
He won't do it. You know, he used to visit the old toy shops and all the grandma toy shops, I mean, before a long time ago. And then they say they were just about to close their stores. They want to get rid of all the toys. Eh? And then here comes Mr. Wakafuji, and then the old grandma says that we are about to throw this away, and then you want to keep it. He never says no. He accepts everything because he doesn't want to see any like a robot-shaped or human-shaped object burned or broken or throw away to into the garbage bins or something like that. Never. And I believe that you guys are the same. I'm sure that you guys feel something when you see that broken toys and thrown away into the garbage cans. Yeah, maybe you need to throw it away, but as a toy collectors, we probably feel that share the same feelings. I believe. I want to believe. ね、まあいろいろ話してきましたですけど、あっという間に時間が来ておりますけどね。So we have some comments here. ですね。Okay, we are one day going to have the person come from the anime chobits. Okay, ちょっとこっちはわからな。Transplanting our personality into a robot with a artificial intelligence will be much more difficult to believe. まあいわゆるなんでしょうね、人工知能を持ったロボットにまあ個人のね人間の性質だとか性格とか、そういったものを埋め込んでいくっていうのはおそらく非常に難しいことになるでしょうねと、いうのが来てますね。それから、Go Buster is good example. Go Buster は非常にねいいサンプルだったと思いますね。Especially the Go Kaiser vs Go Busters movie with the what happened to their body voice. 特にGo Buster、Go Kaiser 対 Go Buster の映画の中ではでバディロイドたちに何が起こったかっていうのを見たときには非常にロボットっていうの扱いが非常に鍵になってたのが非常に印象深かったですと。Those who have watched that heart-breaking scenes know what I'm talking about. まあゴーカイジャー対ゴーバスターのね映画で、バディロイルたちのね話が出てきますけど、彼らが最後にどういうふうな話をするか決断をするかっていうところを見たシーンの皆さんは、おそらく僕が何を喋ってるか分かると思いますということなんですけどね。そうなんですよね。バディロイドもねちょっと悲しい話がありましたね。ねえ。スーパー戦隊ファンフォーエバーさん We name hurricanes and typhoons as if they were people as well. そうですね。やっぱり台風だとかハリケーンにもやっぱり人間の名前をつけますねと。なんでなんでしょうね。セイクさんは自分の身の回りの機械は男性が多いですか女性が多いですか。白いバイクは乗っ取られますよね。白いバイク、はいはい、あれは人間で言うとあれ男性ですか女性ですか。考えたことなかった。多分男性。僕も原付は男性で、あ、そうもうおじいちゃんですね。だからなんかね遠乗りすると悪いなっていつもごめんねグランパそう本当にそう思うんですよ。なるほどね。You know, when you think about that, we have the I ride a motorcycle, right? And he does that in small scooters things too. And he asked me that what is that, gender? What one type of the gender that your motorcycle? Actually I have the one Suzuki 250cc kind of scooter, big scooter. I never thought about it. I never thought about that my white bicycle motorcycle has the genders. But that makes me think about it. Maybe it could be male, not a girl. I don't think so. Maybe male. Right? And he thinks that his
old scooter, he thinks that that's a kind of like a old man, right? So every time he goes farther with the small motorcycles, he felt sorry for him, sorry for the bike. Okay, so that's kind of something. I never realized that. I think that's a good question actually. すごいいい質問ですよ。僕全然考えたことなかったそれは。いや思いますよ。だって人工知能がついた車になったら、乗ってるうちに燃料の残が少なくなったら。腹減ったよ飯ぐらい食わせろよってで駐車場止めたら隣の車とやれんぜ飯も食わしてくれずに走れ走れって言うんだぜうちはとかねそんなね雑談してたよね相当嫌ですね前の普通の車が良かったと思いますよねそう maybe AI, the artificial intelligence, it's a great idea, but with the personalities, I don't know about that, okay? But let's say you have the like a night rider style, your car is equipped with the artificial intelligence and then has the characters too, And then say when you drive your car and then your car talk to you, say, you know what? I'm hungry. I need to eat. It said you say, oh no, just wait for me. I mean, I have a very important meeting right now, and then I have to go there, and later on. Okay, I feel well, And then you park your car in the parking lot, and then your car started to talk to the next car in the parking lot. You know what? My master, he's terrible. He doesn't even fill me up. I'm hungry, right? And that kind of will be the conversation maybe they do with their internet networks or something. That will be very, very strange. まあでもなんか楽しそうではありますね。楽しそうですね。なんかね、車載カメラでも積んでたら、楽しそう。裁判で証言できますよ。私その夜そこで止められてたので言いました。犯人はこの男ですって証拠ありますありますそうこれそうなったらすっごい目撃者いっぱいいますよねそれすっごい面白いねYeah, that's start of the robot revolution その通りでね say that in the future the artificial intelligence that equipped in your car now I'm sure that he has a car All right, he has a camera inside, onboard cameras. Okay, and then you park the car, onboard camera, and then your car is waiting in a parking lot long time, and then there we go, something crime happens, maybe a murder or a burglary, I don't know, but something happened in the parking lot, and then your car witnessed, and here comes the time for the court, and then. Your car will. I don't think he will stand on the in the court, but he will say, "Oh, I've seen that. This guy is the crime. He is the one killed the girl. Something like that with the all the recorded videos or everything." そうなってくるとでもね、本当ね、監視の世界になってきますね。そうですね。もう何をしてもね、だからそのロボットのレボリューションっていうのは。ある意味すごいけど僕たちもちょっと考えておかなきゃいけないのはどこに行っても監視の目があるということですよ。そうですね。これは怖いですよ。はい、で、昔馴染みやけんって味方して嘘ついてくれたりしないんでしょ機械はね、もう絶対正直に言うでしょ、この間道歩いてて1万円拾っちゃいましたよねそんなこと言うのひどい。いやシータって無理じゃないですか、機械は嘘をつけないっていう。それはできません怖いある面怖いですよね。怖い。でそこに僕たちの社会はどう対応していくのかと。これはね、だってほら今はもうなんだっけなんか自動の飛行機はあってからね、攻撃したりとか監視したりとか日本今2機到着したらしいですね。あ、そうなんですか。あれが日本に来たね、某国を監視するためみたいらしいこと言ってましたけど、でそんなんが割と普通になってくるとちょっと怖いですよね。だって僕たちの持ってる携帯なんてのはある意味僕は分からないからね、中でどんなことが起こってるかっていうのは。そうですよね。どこにいつカメラがオンになってて
隠せるでしょうし、怖い。そう時々わけのわからない写真撮れたりしてますもんね。白丸押してて、何これみたいなああ勝手に盗撮の犯人なんかされたりとかしてね。怖いですね。怖いよ。You know, so it's gonna be a, you know, the robot revolution sounds very fantastic, but don't forget we have the many challenge to, you know, consume. I'm not a consume, but we have to think about that, you know, all the issues that in the future, in the lie ahead of the futures. You know, like you know, surveillance, and then you know, you never know what, you know, who is watching you. All the internet connections nowadays, all the cameras, all that, you know, smartphone that you carry with the cameras and the GPS. Well, anyone could watch you anytime, anywhere, right? And then the machines they do not lie. Okay, so it's gonna be a very, very challenging societies. Okay. The cars from Car Ranger, Power Ranger Turbo. Okay. カーレンジャーの車ってのは喋ったんですか？どうだったかな？喋ってなかったかな？ね、なんかね、これはなかったかと思いますよね。The police would have a very hard time believing a talking car. そうね、なんか裁判でなんか車が証言かなんかしたら、検事の方はなかなか信用できないかもしれないの最初はね。ね、車が車でも機械だから嘘はつかない。まあ記録としてはね、映像もあるしね。そうだね。信憑性が高いかな。その裁判官さえもロボットになるかもしれないですね。いや、そこもうやめて。全部入ってて、法律が判例とかも全部入ってて。入ってるでしょうね。簡単なことでしょう。What a society, the future society will be, okay? You know, we may have the car come to the court to say that, you know, he witnessed that in an incident or a crime. Now, we probably going to have that the judges, all the robots, they memorize that all the code examples and cases, and they make decisions for you, for the humans.That will be very scary. それは怖いね。人間を裁くロボットですからね。いや、それはやめて。それはダメ。You know, the machines judges the people. なんか一つ SF 作品が書けそうじゃないですか。もう絶対あると思う。そういうの。はい、いらないとか、はい、ダメとかね。そんなん怖いな。もうなんか罪状も違うんですね。罪状というか罪も破壊とか言って、いや人間だからみたいな。死刑じゃなくて破壊ね。破壊。デスペナルティじゃなくてね。なるほど。スクラップ。OK、やだそんなの。Yeah, that's, you know, something we are to think about, you know, robot revolutions, 21st century. Well, yeah, you know, obviously it's a robot revolution in us.And then our society is tested, and then we are already witnessing it. Okay. まあでも冗談で言ってるみたいなことがどんどん本当になってきていますからね。それはね、まあこれから10年、20年、また激変しますね。だって必ず女性行方不明になったとかって言ったら近くのコンビニのカメラに出てる。それらしい映像を映ってる。あんなんばっかりじゃないですか。はい。証言はなくて証拠映像は多いです。ですよね。今はもう至る所に防犯カメラがありますから、でも役に立ってますよね。そういう方向では使ってほしいですよね。でもなっちゃいますよ絶対。でもね、アメリカも告白したしね。NSI だっけ？なんかね、一般市民監視してるっていうやつ。まあ、バレちゃ仕方ない。バレちゃ仕方ないかみたいな。けど、開きながら。まあそれもでもある程度は必要かもしれませんね。そうね。常軌を逸した犯罪って増えてきてますからね。ちょっとね。何のためかもわかんないしみたいな。Yeah, the change is coming, you know, next to 10 years, and another changes, always changes there. Yeah, so I hope that you guys are be prepared for that. Okay. そうね、ギャラクティカね、ありがと
ギャラクティカがまさにこのテーマでしたね。ロボットのね。or the Borg from the Star Trek。はいはいはい。スタートレックの Borg。はいはい。そうでした。Thank you。いや今日はたくさん話しましたですね、またね。なんかちょっと真面目な話が真面目な話で、very straight talk today, okay, very square one. Okay. でもこれ一個でここまで語れるってすごいですよね。すごいね。なんかね、この番組すごいぞとかと思った。Yeah, we started to talk with only the small scale model like this, okay, and then we explored that our stories. And what a programs. Okay. なんか2人は長生きしますよ。これ1個でそこまで楽しめるんですからね。もう年取って縁側座ったら2人おじいちゃんは1個あったらあの人ら1日話してるあればっか喋るよみたいなね。That's true. That he says that geez, we covered the whole programs today. With this, small plastic scale models, and he says that we both of us probably have the long life because that he can see that we are talking later on. We can talking about the small toys long time every day, maybe about 30 or 40 years later. Okay, still. And I believe that all the toy collectors are like that. みんなトイコレクターって多分そんなとこでしょうね。もう話したくってしょうがないんでしょう。だから皆さんもどんどん参入してきてそう。You want to talk about your toys, right? Yes. You guys will live longer too. Okay, all right. All right, so I think it's time to go out now and close the shows today.It was a good conversation piece then, okay? その通りですね。青井相良さん、Thank you very much. いや、もう本当に楽しい会話をありがとうございました。ね、alright. So やってる方が楽しいですもんね。So we enjoy that. We enjoy talking about this kind of things, And then I believe Tokusatsu is really the genre for this kind of talk. まあ本当ね、特撮っていう関係っていうのは本当にまさにこういうことをまだ予告じゃなくて予知じゃなくて予測させるような話ですよね。ゴジラだっていろんなものを感じさせることがあるし。だから本当もうね、世知辛い世の中ですけど、長生きする楽しみはそこにありますもんね。なるほどね。将来が楽しみだな。どうなるかっていうのをね、自分の目でね見たいなっていうね。あの時にゴジラがやってたことは今ここになったなみたいな。あんまり見たくないなそれは。だから清家さん実名言っちゃダメなのかもしれない。いや別に構わんですよ。年取ってね。いや俺長いこと見んかったけど手術したいよ。どこを手術したの？飛べるようにしたとかね。ガシャンとかでそうここ見てそうじゃあ帰ってくるわとかってバシャって楽しいでしょ。楽しいね。なんか腕の力をちょっとね10万馬力してもらったとかね。すっげえそれはね怖いようななんかすごい楽しみです。楽しみだね。もう俺半分は生身じゃないんだって。ライダーマン行ってみたいですね。なんかね、年を取ってね、やっぱ体がね動かなくなって、もう半分半細胞か。脳は結構持つらしいですけどね。そうなの。体がいかんなるし。だって体がもうなんか動かなくなってくるのはもう分かってますからね。ですよね。でもそれをこうもうなんかそれを支えるようななんか強化服みたいなのできてるじゃないですか。だって外骨格みたいなやつね。先日おじさんを亡くされたじゃないですか。気合だけはありましたからね。元気だったもん。1年前にやってたの。あれうまく生かしてれば体さえ与えてあげたら、全然脳の方は元気だったと思いますよ。ですよね。僕はお会いして話した時も気合入ってましたもん。で僕は中学校のこともよく覚えてましたもん。すごい覚えてたね。びっくりでしたけど。おじさんもびっくりだよ。こうやって2人が離れてこうやってね、いまだに入って話してるの。そこら辺で多分見てるんでしょそこで。maybe Tokusatsu field. The Tokusatsu is a very interesting part of the genre, right? And not just only the toys and not just only the stories, but
we says that the tokusatsu is something some have a possibilities to prospect or think of the futures. Well, think of the possible futures now, and maybe 10 years or 20 years later on, we probably going to be witness how the society changes, and we at the time maybe we will recall and look back that 20 years ago and says, when I was your age, I was something like that, and to talking to your grandchildren or something like that. Okay, and something like that too. We all, thinks that that's very, very interesting about that. Yeah, and also, maybe in the 10 years or in the future, we probably have chances to replace our organs or arms or our legs to the machines like LiDAR mats, and then we probably needs to anti-aging technology, something like that we might have, we're probably, good in health, I guess. And recently, as you probably haven't heard that, my uncle has passed away. And then my uncle was used to be an ex-teacher for the Mr. Wakafuji when he was a junior high school student. And then last time, actually 1 year ago almost, and me and Mr. Wakafuji visited my uncle, and then met him. At the time, he was so genki and powerful, good in health, but because of that, his body was weak, became weak, so he passed away, about a month ago. So only if that we have that kind of technologies that help him and support him to live longer, I'm sure he could have been into better. Yes. Maybe he's watching us over here somewhere. Okay. ね、なんか見てるのかもしれない。そうそう。でね、ものは考えようで、多分ね、先生は向こうでね、こっちでゴジラの新作が来るじゃないですか。はいはい。向こうのゴジラの新作はすごいと思いますよ。本編部分は黒澤明監督が撮って、特撮部分は円谷英二が撮って、音楽伊福部さんでテーマソング美空ひばりあたりが歌ってて、すっげえ映画やってるかもしれませんよ。どっからそのイマジネーションは来るの？石ノ森先生はロボット刑事系の続編を書いてるかもしれないし、いやなるほどね。Yes。そう思うとね、楽しそう。まあ早く死ぬ必要はないですけど、まあ向こうも楽しそうかな。いや、あなたの感じしますね。黒澤明どんな特撮作るんだろう。志村隆とか平気で出てます、時間気にせずに作れるよね。予算も気にせずにできるかもしれない。そうですよね。いや予算はいるんかね。なんかゴジラが外場倒してこう暴れてるかもしれませんね。ビルかと思ったら破壊しだったりしてね。ダーンダーンって。何の話やね。いやでもそう思うとね、まあ。向こうは向こうで楽しくやってるかなと。だから僕らはこっちで一生懸命ね、生きて楽しくなる方がいいです。それでいいんですよ。You know, I've talked about my past, my uncles, and he said, no, we just hope that he's doing well in another world, okay, in the other side, and you know what, in another world. All that you probably see that same world, like just like for example, like watching the Godzilla movie here, and maybe in the other side of the world, they are watching the Godzilla movies as well. Maybe the Godzilla movie was product of the Mr. Akira Kurosawa, and maybe this the directors and the sound and the singer of the song was very famous singers who already passed away a long time ago. Maybe in the world, on the other side of the world, they are doing better than here. We use that our imaginations. It's kind of fun to think about it, have that, and then makes us kind of refreshed. And then
So is that, we need to have fun here in this world. Yeah. ね。まあそういうねいろんなね話を今日はできました、もう皆さんもですね今日は非常にディープな話が入りましたねというのが書いてありますけどね、very interesting topic for this week ありがとうございますスーパーセンターファンウェーバーdon't care about whether the food okay right and also thank you very much your food right okay Okay. All right, and so thank you guys, and I'll come back. We will talk about more the next season and next Heroes Toys Lives. Thank you very much for this week, and I'm sure it's pretty late for you guys, and then we will finish that today's shows. 今日も、ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。また、ね、楽しいお話をいただきました。あっという間でしたね。またやりましたね。あっという間が来ちゃった。ね、また素敵なヘルメットが見せていただきました。ありがとうございました。Okay, so our guys talk to you, see you, and then before I go, I'd like to just say thank you to the Prime X07 as a moderator. We have Aoi Sakana-san, GC98136, Light Road, and then Super Sentai Fan Forever, and the guest of the two people. And thank you very much, guys. And then I'm very much looking forward to see you again in another Hero Toys Live shows. Okay. In 2 weeks. Okay. Now we have the shows in every 2 weeks. Okay. So I will talk to you guys in 2 weeks here. All right. Take care, man. Bye now. ありがとうございました。ありがとうございました。どうも。いや。毎回撮影でかったんでね。ね。いやもう世間話でいいんです世間話。